burlado al son del reconocimiento al llevarse la luz penetrando en su cuerpo. Aquí la luz se divierte al hundirse en el cóncavo en donde el cántaro vacío el moviente influjo del infierno lunar. Los lánguidos corpúsculos del éxtasis apoyados en la corva sombría cornamenta del remolino rasgando en plumas lo que bostezó en tironeados espejos. Las astillas de los tiernos salmones almendrados raspan por el timbre de los curvados brazos los lastimeros habladores licuando los adriáticos velámenes adustos. Y las enanas palmeras eruditas buscan el curvado uso para hundirlo en el madreporario hociquillo voluptuoso. Al par que avanza el dañado cuerpo las caudales remeras engendran las dinastías perdidas, los dilapidados consejeros. Los enredos del múrice cortejan la mirada que busca en el talón de susurradas sirtes vencedor, donde el cuerpo traza su voltereta en el teorema de la sombra del dátil, con dóricas uñas la acaricia la escollera, el mercader furiosamente dobla en su flauta. El cuerpo sueña su posible surgimiento del angosto lecho que lo mantiene degollado adormecido. El sueño en el cuerpo era una espina de agua que lo ocupa, tocado en un punto se adormecen en la extensión de la flauta. Mientras avanza en aquel mar con troyanos borrosos y hipocampos discutiendo en los ondulantes campamentos si el que conjura o el que levanta el canto puede favorecer el soplo oblicuo de la ronda, curvándose venturosamente al situar la raíz del cabello en la dócil planta del pie tocando en los grabados dejados por los nidos que presagiaban la extensión de sus pisadas. El despertar del cuerpo en las exclamaciones orilleras redoblando en el petrificado aullido de muerte de la hoguera extienden en las blancas pestañas arenosas la respuesta tejida de números y de brazos siguiendo las tergiversaciones astutas del fuego contra el viento. Recorría su cuerpo en la conversación con los salmones y ahora lo comprueba al soplar la alabanza que recorre las estalactitas del fuego para el éxtasis. ¿Y si el cuerpo como un bulto se perdiese en el orgullo reposado de su devenir? ¿Y si sólo oyese sus lamentos al perderse en la cabaña musgosa de baritonales tablones, laberintos de dorados hurones milenarios? La luz que lo recorrerá preguntándole lo hace oscuramente para el ejercicio de despertar en las ruedas de la luz comunicada tenazmente indivisa. La tosca penetración del hocico salmonete, la flauta que entre las algas maldice la cabellera centellante y el puñetazo caído en el susurro de las escamas que querían enrozarnos. Cose la bolsa de nuestro cuerpo en la cuerda de la eternidad al hastío, el hastío por el que las cosas se bruñen en un tiempo de reconocimiento. La monodia de mosaicos otomanos por la que el hastío de la criatura pasa ululante y lastimero en su cínice de abullonada ceniza aguada, cubren el cuerpo indistinto, ciego entre la aguja y la espina que toca un coral para perderse en el susurro que pregunta por el arroz para sentir el cien pies dédalo absorto por el tenaz laberinto de sus espaldas. Su cuerpo no se abandona al caricioso vaho que entre las algas regala voluptuosamente la vaca marina prolongando el temblor de su hociquillo bramando de celo, ni desaparece en el acordeón de las brumas al hundirse en el reflejo del cantabile que entona su esplendor. Su cuerpo ahora no se redondea en los invisibles cántaros de las nubes, sino que se transparenta en la luz melodiosa y la contemplación como un absorto en torno al órgano, donde la naturaleza gozosa está reemplazada por las prodigiosas llaves, rompiendo la otra bolsa placentaria que lo haría subordinado quejoso lastimero fragmento huido a la flauta. El hilado se extiende como las preguntas del tapiz cuando aprovecha las aplacadas estrellas en las mamas del porquerizo rendido al plenilunio donde no puede penetrar. Estalla sus estrellas en el polvo reptil del cerdo gruñón tardío rechazado al manto del ceremonial. La vara del porquerizo no prohija escamas ojosas, serpientes caducas, ni se entierra en las arenas como el falo charlatán que se anuncia en las puertas o cae como las cadenas que rodean en la ciudad de las puertas bajas rastrillando las espaldas de los tejedores ebrios.
La baba de la cabra saludando en las colinas dialoga con las contraídas carcajadas del falo subterráneo, su miel redondea las brumas absortas sin redondel, su saliva rima con la eternidad del pedernal frotándose entre el cántaro y la pecadora caída de las aguas. El saltimbanqui que toca con un dedo el falo alcanzado por el tamaño de todo su cuerpo, pequeña sombra corporal a los pies de la columna conmemorativa del implacable círculo, volviendo a la matria lunar y al ocio del Isis. La cabra endulza el oblicuo frío creador de la luna androginal, rasgando la circuncisión la impropiedad de los términos necesarios con que el árbol se ata a su comienzo. Antes de entrar la comitiva del estío en la ciudad, humedecidas las pizarras por la resurrección de las aguas, los tejedores han enredado su indolencia en las torrecillas de las flautas, saltando de los adormecidos sacerdotes el falo piróforo. Es una luz la que proviene, es una luz la que restalla la transparencia maternal, desprendiendo a la paloma. En el fugato del cuerpo boquerón de deseos, cuando la corriente bruñe cada uno de los poros oscilantes, cerrándole la espesura riesgosa del párpado, la cabra calva nieve preguntante a su aguijón, sabrosa sabiduría, pues tendrá que retirarse en el desmayo cuando el torete amurallado en su bastón quemadura suelta la fosfórica lombriz a su gruñido, acorralada en el tatuaje boquilindo balbuceando. Deslenguada tensión, antes de penetrar en el húmedo cucurucho, se repliega al recibir el lanzazo que lo enceta abullonado, permisado para hablar bobalicón limoso diosecillo, mordisqueada por los bordes la despreciada torre sonambúlica, suelta su agua de coral al vino nadando por hormigas hambrientas, galerías del mazapán, nudillos del peine asordinado, y al final el toro lame el centro de la sombra en el bastión. Viene la barquilla hasta la raya milenaria de gasterópodos y casquines, toldo con frutas del Giorgione, agudizando la soplada pareja de faisanes, el mismo aliento de igualada diversidad de sus juradas testas, cuando la dama de los helechos y el príncipe insecto, borrando con placentaria agua legañosa, despiertan sus caricias platerescas en el pan de la masa y la energía. El aguijón del insecto hundiéndose en los estambres, conjugando al vegetal con los nudillos áureos del ciervo volador. Es el aguijón del porquerizo hincando las aplastadas estrellas del porcino roncoso en bombardas florituras tragicómicas, cubriendo como grasosa manta las hogueras de los ríspidos escalones de la áspera lavanda. Sucio futuro reconocimiento de las empotradas ondas del neurótico perfume sobre aviso. Los masajistas de improvisadas tersuras en el Ganges bruñen como pedernales de rotación etrusca el falo luciérnaga en el pelo lacio de la monodia para Nirvana. El lingam, con su mascarón ornado de cuchillas japonesas, penetra en las campanillas de la vagina pluviosa. Las espinas del esturión atraviesan el indiviso tegumento y los gatos faraónicos chillan en las hipóstilas vaginales. La humoresca extensión porcina busca cubrir con sus estelares tetillas las fibrinas donde asoman sus pestañas las arenas placentarias y Tetis, matrona de adolescentes semidioses. Allí la mandrágora ojizarca dilata el cristal de cada grano y la tierra despereza decapita el tentáculo del ciego, la gomosa respiración subterránea une el velamen de la semilla con el perro tironeado por la raicilla y la dilatación por el tridente del toro conversador y enmascarado por tirsos y gimnásticas jabalinas. Después de haber quemado las anémonas del río, el falo carcajada vacila al penetrar en la ciudad reducida a muñeco gigantoma, o a vagar como luciferino insecto desprendido del hacecillo donde la prolongada cabellera navega por el arenal fosfórico. Allí se recuesta un dios hastiado en la inútil conversación de Júpiter pluvioso y Juno reidora de los amargos desterrados. Mientras la calva nieve de la cabra se dora en la luz derivada y Tauro muge corpulenta extensión para el secuestro, la balandronada del falo bosteza la expansión de la vida al penetrar en la sala hiperbórea para las ondas de Anfión, cuando la raíz ovillada con la mandrágora hiela el bastón con sierpes congeladas y centellitas del Júpiter cosechero.
Despréndese de nuestro cuerpo las evaporaciones que tiran del manteo, que sacan el pico unitivo de las mantas y las nubes y recogen el entrante de la arcilla cuando curvaba sus brazos para ser remontada por el aliento musgoso en su boca elaborada por el frontis musical de las aguas. La penetración de las letras terrenales, prolongándose en el origen maternal de las aguas, procuran el esbelto cuerpo no tocado hundido en su derivación, pues todo cuerpo se trueca en alcancía abierta en los dentros por los hurones, como los hurones resguardan los fortines sureños. De pronto las evaporaciones se condensan y el demonio traza sus capirotas en el cuarzo, y a cada boca recompuesta, cada bastión roto quiere llegar a las murmuraciones de su agonía. El fantoche sonoro calabacín con sus ojillos remonta al empíreo, la levitación anemónica se alza sobre la infernal gravedad, el desprendimiento impurificado carnal con el instante adquiere el conversacional del pájaro con la brisa entrañada, la hiedra interpreta el bailable del carnal sombroso a su higuera y el tejado minúsculo chorrea sobre el verboso absoluto esferoidal. Si tengo que poseer la oreja de la liebre para la vergüenza del instante y a veces dormimos mientras nuestra aventura se estremece, la embriaguez y su irregular condensación de las nubes gimen el rendimiento temporal de la invasión musicada, el tropel de las ondas intenta apoderarse de la nariz en la gruta rota por el grotesco amanecer de un dios. La flauta en su entrecruzamiento de fibrosa hoguera resistente y oscura levedad en las satánicas rupturas temporales va creciendo su marea para un sargazo indiferente cariacontecido con cuyo áspero por los pliegues de la carpa, así comienza a reclamar el crujimiento de las nocturnas cantidades de aquella masa agujereada por los ojos del quebrantahuesos. Alcanza la embriaguez en la extensión sumergida somnolienta la templada división a su interrogación en proporciones cabeceantes, cuando la cola de sirena en la mitad de su nocturna se encuentra con la tachonada espalda en Casiopea. El sueño gusta de quitarse la capa con un ancla, de dejar la conchilla en el mismo escalón de la marea, de rodear con las mecidas hojas musicadas las testas ladeadas por sumergidos sombreros de cuarzo, cuando la música se obstina en ocupar la misma extensión somnífera mientras las repetidas figuras decapitadas se alejan de sus soportes de acantos y cabañas, donde el pastor sopla reproduciendo las cambiantes sirtes de la brisa. La rechazada ocupación de la música despierta el conocimiento lejanía, la llave en el signo de nuestras manos coincide con la puerta voluptuosa abriéndose soplada hacia afuera. Nido de bambú donde se escama el esturión olvidado. La mano apoyada en la repisa coincide con el lomo del monstruo recordado, un fruncimiento en las arenas y allí queda un ojo marino de claveteado párpado. Las manos acarician las arenas y con un derivado desdén cierran la visión marina en la arena quemada por el vino. La embriaguez oscura de trenzadas botas obturantes donde el sueño fragmentó los corales orilleros y los exquisitos números corporales rompieron sus claves de apoyatura ante las seducidas progresiones de la música, se anegaron en la energía de su propio orgullo sin océano final. Entonces la teja comenzó a desatar los furiosos lamparones carnales, cada buey hinchado era grabadas iniciales en las aspas del molino. El hombre tropezaba con el guerrero caracol de las esencias. Aquí la embriaguez era evidente como la lanza cuando comprueba el vino y el agua justos. La revelación levemente incendiaba las angostas proporciones y el cuerpo alzaba su transparencia sin leer en el tapiz como los ángeles. Diversamente concentrada hoguera unía la diamantina embriaguez de la criatura revelada con el conocimiento del libro, rotos los sellos, donde cada cuerpo que nos ciñe forma el remolino medusario y unificado Dios mutilado por la lejanía. Hundido don Armado sin regreso, el aire agrietado por el alfiler lluvioso, de pronto el acordeón decidió la enormidad de un hechizo. Recorríamos las esquinas para lucir la sombrilla, la amistosa tregua y obligar a la proclamación de la docilidad de la lluvia. Recorríamos, pero una bocanada nos hundió en la sombra que pulsa el ordenamiento del acordeón.
A pesar de la estruendosa separación levantada por el sonido, recordamos que allí no había los pasteles de donde veníamos, ni la guayaba caliente tenía el mismo aroma que nos penetraba al arribar la mañana al descubrimiento del canario. La lluvia se aglomeraba rompiendo sus caras momentáneas y luego el acordeón paseaba los sorbetes de piña regalando pañuelos en escalerillas chillonas. El pregón del azar era estirado por el sonido. Como ladrillos de los hornos babilónicos, cada cuadrado formado como una pechuga de faisán para lo temporal. Un rótulo agrandado separaba el otro salón de los oleajes bailados por la murga de níquel voluptuoso. Cada mosca su espuma conceptuosa. Enviábamos el murciélago pinareño que se parece a Don Juan de Austria, los mugidos del búfalo tibetano que le regalan un escalofrío escarlata con pliegues de acordeón, el jardín chino introduciéndose en la casa de la playa del comisionista vienés que en la medianoche logra encender un rey del mundo con un fósforo mojado. Los perros daneses de las pesadillas en el rótulo indeciso pero de llamas que separaba el salón del acordeón y la esteparia barbería vacía donde estaba la pequeña broma de Alaska, la provocación silenciosa que enviaba la muerte afianzada detrás de la música, el tiempo sin la mordida del compás de nuestra suspensión. El agua era una afable señora, una esperada también. Hablábamos del saber hecho instinto como en el canario y como así se puede sentir la estrella del misterio del parimiento y cuando nos despedimos despidiéndonos del pañuelo. En el otro salón el cuaderno donde se establecía el timbre de cada fruta fría, los sorbetes donde hundíamos nuestros brazos como en una manga que no es la nuestra pero al final acariciamos la cabeza del gato que se retira espantosamente cortés. Llovía, acercamos más las banquetas hacia el centro de la mesa donde nuestros pelillos eran leídos como la flor de la escarcha. Pero estábamos los tres aún en el primer salón, en la victrola desenfundaba un buggy lento como el colorete de la ceniza y la cintura ladraba en la persecución de sus resinas indostánicas. Cuando el danzón encendió las lámparas, la cortadora huyó levemente como un perro al despertar y el hombre de párpados lacrados y goteantes encendió un tabaco desprendiendo avispas azules. El niño virgen que se acercó con los palillos de la suerte acarició sin tocarla la sombrilla trompo de la señora retenida. El salón vacío movilizó sus cristales para apoderarse del aliento y no del infortunado signo, pero todavía la palabra era de Dios y reía. El niño virgen que se acercó con los palillos de la suerte que no quería tocarlos y empezó a bailar con el perro. El danzón curvaba sus capas arenosas y lanzaba líneas como delfines llorosos. Sabíamos que los pasos de la danza del niño no transcurrían dentro del círculo, pero sus labios resbalaban por el interior de la oreja del perro. El perro descansaba recorriendo los dos círculos. El billetero no regresa incomprensiblemente al salón Alaska, la música le lanzaba el reto gimiente, pero adormecido esperaba el regreso del can, misterioso como una constelación en las Pascuas. Pero nosotros sabemos que existen en los dos salones. Uno para la música que se retira y los paseos del perro con la oreja doblada. En el otro las brusquedades del acordeón detienen la marcha de los ojos alrededor de las pestañas de la sombrilla. La guayaba no existente cooperó a la langur de las bujías de la contradanza, entonces surgieron los pasteles pelirrojos y su aroma de violín. Sin ninguna alteración como quien acaricia la hierba, conversamos acerca del Espíritu Santo del faisán que sólo se baña en los ríos paradisíacos cuando está en pareja, del pisapapeles bobinal que busca la humedad del pozo que no habla, de la sombra agujereada por el girasol, vencedor de los aforismos de la calavera. Teníamos también que hablar del indescifrable sueño de la gaviota. Uno de los acordeonistas salió a comprobar si ya había gelatinosamente escampado. Su camisa lucía los signos de quien fue elaborado para domar potros, pero tiene que deslizarse en el acordeón. Comprobamos que cada mesa tenía un resorte para llegar al techo, como la máscara en una caja llena de etiquetas viajeras. Mientras la lluvia contaba sus cabellos y la sombrilla como un marisco buscaba la resaca lunar, mirábamos el salón vacío donde un polvo de cenefas rodaba como las mortecinas tazas en un fregadero hablador que sumerge las interjecciones en la boca del diablo.
Mientras la lluvia contaba sus cabellos y la sombrilla como un marisco buscaba la resaca lunar, mirábamos el salón vacío donde un polvo de cenefas rodaba como las mortecinas tazas en un fregadero hablador que sumerge las interjecciones en la boca del diablo. El humo desprendido por el acordeón se espesaba como una muralla saltada por el perro de la oreja doblada, por el jovial billetero de las cejas de maíz que parecía pulsar una voluminosa viola en un tapiz medieval. El lince inmóvil mostraba en su bigote 2 carbunclos, desconocía la distinción de sus amuletos, pero el infierno diseñaba la pausa banal detrás del otro salón raspado por el perro. El infierno es eso, las 2 máquinas que se seguían intercambiando los faroles con la espina de los gatos. El champán pinchado en la paila de la nuca que resguarda la puntada en la hornilla del desayuno. El infierno es eso, los fragmentos del pescado con su coronilla de camarones, sílabas del bulbo de la médula de la palma gelée, el espárrago de la comedia de arte, métrica cremosa de flautines. El perro del billetero se pasea por los 2 salones. En el salón Alaska con una toalla enrollada en el brazo izquierdo para taparse de las estocadas de los hilos. Se afeitará en el baño tibio, pero no, ya está la frente al espejo y mientras pasea por sus mejillas el perro lo descifra desde el primer salón. El infierno es eso, los guantes, los epigramas, las espinas milenarias, los bulbos de un oleaje que se retira, las 2 máquinas que se seguían, el Orfeo de Pergolesi, los mozos recogiendo las migas ingeniosas en su fuga, la puerta que se cierra como un tutti orquestal en el vacío mientras el japonés en smoking se inclina para recoger el clavel frappé en el bostezo de la 4ª dinastía de sus sandalias charoladas.